Мама-гьажини атын къойгъанбыз. Мама-гьажи деп айтагъан адам, къардашлар, Халимбекавуллу болгъан оьзю. Оьзю 1861-нчи йыл тувуп, 63 йыл яшап, бу дюньядан гетген, къардашлар. 60 йыл ичинде Мама-гьажи, Аллагь оьзюне рагьмат этгир, бугюнгю ерде оьзюню аты бир де унутулмайгъан кюйде яхшылыкълар этип, яшавун герти бусурман кюйде, чомарт улан кюйде шо кепде оьтгерген адам болгъан, къардашлар. Дадам айтып да къойду, къардашлар, алма терекни тюбюнде бола алмасы деп. Шо биз айтагъан Мама-гьажини авлети Аматулла гьажи къатын, ону да къызы Калимат бажив, шо алма терекни тюбюне тюшген адам гертиден де, къардашлар. Мама-гьажи оьзю бу Халимбекавул юртда, аявлу дин къардашларым, жума межит де къургъан. Халимбекавул юртда Мама-гьажи мадраса да къургъан. Артда бу Халимбекавулда Гьамзат бий деп айтагъан Халимбекавулну бийи болгъан, оьзюню авлети де болмайгъан. Муну кёп малы да болуп, артындан вариси де болмай, шу кепде яшаву гетип барагъанын гёрген заманда, дин къардашына яхшылыкъ ёрайым деп айтып, Мама-гьажи Гьамзат бийге айтгъан: «Дагъы малынг-матагьынг да бар, артынгда авлетинг де ёкъ, яшавну Аллагь берген, шо яшавундан ахыратгъа да къазансанг арив болур эди», — деп айтып, Мама-гьажи гьакъыл берип, Мама-гьажи башын тутуп, харжын Гьамзат бий берип, шунда мадраса къургъан Гьамзат бий де. Бир къат мадраса къуруп битген заманда Гьамзат бий гелген къарамагъа. Къарап, бютюнлюк эте, арив шу деп айтгъан. Мама-гьажи айтгъан: «Валлагь, шу бир къатны, бир къат мадрасаны харжын сен Аллагь учун берме сюемисен, сен бер. Мен шунда эки къат мадраса къурма сюемен, экинчи къатыны харжын мен беремен», — деп айтгъан Мама-гьажи. Сонг бу Мама-гьажи экинчи къатын да къуруп битип, чарбагъын да ябып, бугюнгю йимик Халимбекавуллагъа бирдагъы шулай байрам гюн болуп, жамаат жыйылгъан заманда, о жамаатны арасына, шо мажлисге Гьамзат бий де гелип, къурулгъан мадрасаны асылын, озокъда, бир къат мадрасаны, эки къат мадраса хыйлы керенлер арив болагъанын барыбыз да билебиз. Шо къурулгъан мадрасаны аривлюгюн гёрюп, шо экинчи къатыны да харжын Гьамзат бий берди деп айта. Сонг жамаат барысы да жыйылып, Мама-гьажиге шо оьзю къургъан мадрасасын, уллусу Абубакар деп айтагъан уланы болгъан, шогъар уьй этип къой деп айтып, савгъат этип къайтарды деп эсгере уллулар, къардашлар. Мама-гьажи шолай юртда, Халимбекавулда межит де къургъан, медресе къурулушун да башына алып айлангъан. Мунда бизин къаравул къардашларыбыз бар, къардашлар, алимлер бар, къаравулда кёп эсгериле Мама-гишини гьакъындан. Онда Ильяс устаз даражасы оьр болгъургъа, онда мадраса да къуруп, къаравулда арив эки къат мадраса да къуруп, о мадрасагъа ичинде дарс береген муаллимлеге, учителлерине харжын да берип, къаравулда да дин яйылмакълыкъгъа себеп болгъан шу Мама-гьажи, къардашлар. Муну авлетлери болгъан, муну Мама-гьажини Абубакар деп уллусу уланы, Умар, Осман, Арсланали, Арсланали къадини сиз эшитгенсиз, Таргъуда хыйлы заманлар къадилик юрютюп тургъан адам болгъан муну уланы. Умар деген уланы да къадиликге етишген адам болгъан деп эсгериле, къардашлар. Сонг Абу Гьанифа Буйнакскиде кёп заман намаз чакъырып тургъан. Расул агъав назмулар язып, бу кепде оьзюню мавлетлерин бугюн де биз охуйгъан. Шолай Мама-гьажини Агьмат агъай деп айтып, Буйнакскиде бар халкъ, о вакътидеги адамлар да бугюн де эсгериле, чомартлыкъгъа, къолуну эркинлигине аты айтылгъан Агьмат агъай. Сонг муна Аматулла бажив, сонг Зубай деп айтып, Аллагь рагьмат этгир, дюньядан гетген о да. Шу авлетлери барысы да Мама-гьажини бир йимик динни тутуп, динни юрютюп, атасыны ёлунда гетген, къардашлар. Мама-гьажини гьакъындан хабарлама башласа, хыйлы хабарлар айтмагъа бола. Халимбекавулда Мама-гьажини 15 гектаргъа ювукъ ери болгъан. Оьзюнде емиш тереклер, кёбюсю батлы тереклер болгъан. Оьзюню батлысын шагьардагъы Муртазали деп айтагъан адам болгъан деп айта, консерв заводу булангъы. Шогъар сдавать этип, гьар яздагъы шу сезон битген заманда бек уллу сандугъу бар эди деп эсгере авлетлери. Шо сандукъну тыкъып толтуруп акъчадан, шулай акъчасы бола болгъан Мама-гьажини. Я шунча акъчаны шу харжлап болмас деп айтып ойлаша болгъан эки янындагъылар, агьлюлери, къардашлары. Гелеген йыл шу батлы бишеген вакъти болгъунчагъа шу бары да харжын мадрасалагъа, межитлеге харжлап, бир-бирде етишмей къалып, Абубакар агъавну уллусу уланын йиберип, о консервный заводдан борчлу акъча ала болгъан деп айта. Консервный заводдагъылар да, олар да бу неге харжлайгъанын да биле болгъан, дагъы язда къайтарып, емишин къайтарагъанын да биле болгъан, шолай чомартлыкъ булан яшагъан адам болгъан, къардашлар, биз оьзюню атын къойгъан мадрасабызгъа Мама-гьажи. Сонг да Ильяс дадамны мюрити болгъан бу. Ильяс дадамны ссылка этген заманда, о вакъти царны вакътисинде, орус Николай царны вакътисинде 16 мингге ювукъ мюрити жыйылса, шо устазны ссылка эте болгъан деп айта. Шолай Ильяс устазны да ссылка этген болгъан Къазангъа багъып. Ильяс дадам онда Къазанда еринде гечинген дагъы, аврув тийип, гёрме де баргъан Мама-гьажи, 6 айда, 7 айда бир уьстюне бара болгъан. Онда гечинген заманда оьлген еринде гёмсе тюгюл эсе, эки якъгъа чархын алып бармакълыкъгъа изну болмагъан деп айта, къардашлар. Къаравуллар да жыйылып баргъан. Къаравуллар жыйылып турагъан заманда шу уллулар хабарлайгъан кюйде юртдагъы, уьстюне къолайча акъча да алып, шо жыйынына Мама-гьажи де баргъан шоланы. Барып, Ильяс дадамны ахтаргъан заманда къаравуллар гёрсетген, алим уьйде деп айтып, гелип Ильяс дадамны мангалайындан да оьбюп: «Не йимик план къургъансыз, нечик этмеге къастыгъыз бар?» — деп айтып сорагъан Мама-гьажи. Булар айтгъан: «Валлагь, шуну булай закон ёл булан чыгъармагъа бизге изну болмажакъ. Шуну биз мал-матагьны арасына салып, яшырып, алып къачып, шу кепде чыгъармагъа сюебиз», — деп айтгъан. Мама-гьажи айтгъан: «Муну алып, мал-матагь йимик яшырып чыгъармагъа кисасына салагъан бир гиччи зат тюгюл бу инсан. Муну алып о кепде сиз айтагъан кюйде барма болмасбыз. Бажарып болсакъ, шунда губернатор, генераллар булан сёйлеп, закон ёл булан шону къайтарарбыз. Эгер де бажарып болмасакъ, Аллагьгъа шюкюр, Аллагь берген харж да бар. Шунда бир юрт алып, бир уьй алып, ожакъ алып, шонда гёмюп шуну, зияратын шунда къуруп гетербиз. Болгъанлар гелип зиярат эте турар», — деп айтып, бу Мама-гьажи баргъан шо шагьарны губернаторуну янына. Барып къапусун ачып ахтаргъан заманда, ол къатыны ачгъан къапуну, губернатор оьзю болмагъан, дагъы уьюне чабып айланагъан улан яшы да болгъан. Алим Мама-гьажи ону башын, бетин де сыйпап, алтын акъчалардан 30 акъча да кисасына салып яшны, дагъы къатынына айтгъан: «Эй къызардашым, сен де эринг булан ёлдашлыкъ этип, дюньяда да, ахыратда да ёлдаш болагъан ёлдашсан, уьягьлюсен, сени сёзюнг де шу ерде ахырынчы ерде токътамагъандыр. Дагъы мени мурадым шу ерде», — деп айтып, шу оьзюню мурадын айтгъан. Бу къатын айтгъан: «Агьлюгюз гелген заман гелерсиз», — деп айтып. Ахшам Мама-гьажи баргъан, барып эшигин ачгъан, къагъып, о къатын ачгъанда, о къатынны бети иржаймакълыгъындан англагъан Мама-гьажи шу иш бажарылагъанлыгъын. Шолай гьасили калам губернатордан ихтияр алып, цинковый сандукъ да этип, бу сагьатда бар шо зияратны уьстюне шо гелтирген сандугъу, эки поездни вагонун да тутуп, бир вагонгъа шо Ильяс устазны да салып, эки янына мюридлер де жыйылып, зикру эте туруп, бириси вагонуна Ильяс устазны агьлю яшларын, малын-матагьын салып, шу кепде, къардашлар, Дагъыстангъа алып къайтмакълыкъгъа, Ильяс дадам Дагъыстангъа гелмекликге себеп болгъан Мама-гьажи, къардашлар. Гелген заман сиз оьзюгюз де билесиз, Талгъы ёлдан барагъан заманда шону зиярат этген ери бар. Шо ерде жыйылып, Судакъардан гелген, оьзю Ильяс устаз судакъарлы болгъан, авлети, къардашы, юрт агьлюсю жыйылгъан муну. Гелеген заманда шо ерде судакъарлылар айтгъан: «Валлагь, шуну биз юртубузгъа алып гетебиз», — деп. Мама-гьажиге ссылка болма эсинде де ёкъ заманда Ильяс устаз оьзюню Мама-гьажи алып берген баву болгъан деп эшитгенмен уллулардан. «Шу ерде мени гёмерсен», — деп айтып, гёмеген ерин гёрсетген болгъан деп айта. Сонг булар булай Судакъаргъа бирлери алып гетмеге сююп, бу къаравуллар, барысы да булар къаравулда алып бармагъа сююп, онда Мама-гьажи де айтгъан деп айта: «Шо эгер де Судакъарда гёмюлме сюйген буса, ожакъда къуруп яшавун да шу къаравулда оьтгермесе эди». Шулай арасында гьасили калам сёзю болгъан шуланы. Артда уланлары Ильяс устазны: «Я, бизин алдыбызгъа чыгъып, шуну ким алып гетмеге ихтияры бар?» — деп айтып сёйлеп, шо ерде Ильяс устазны судакъарлылар гётермеге къарап, еринден тербетип де болмагъан. Шо токътагъан ери бу сагьат зиярат болгъан ер. Сонг къаравуллар алып, къув йимик гётерип, шу ерде алып барып къаравулгъа гёмген деп айтып, бизин уллуларыбыздан эсгериле, къардашлар. Къаравуллар да, Халимбек авул да, муна 100 йыллар гетди о замандан берли. 100 йылланы ичинде де унутмагъан Мама-гьажини хабарламасы да кёп хабары бар, къардашлар. Оьзюгер Ильяс устаз даражасын да билип, ону чомартлыгъын да билип, ону хасиятын да, къылыгъын да гьар якъдан тергеп, Мама-гьажиге бар да ери, гьар бир къылыгъы изну бермеге, маъзун этмеге, устаз этмеге бар да ери къыйыша, илму алмагъа Аллагь насип этмеген болгъан буса ярай, илмусу ёкълугъундан, илму охутмагъа да урунгъан, илму охумагъа урунса да, уллу болгъанда адам илму алмагъа да къыйын бола, шо илмусу ёкълугъундан устазлыкъ берилмеген Мама-гьажиге. Берилмесе де, даражасы шолай уллу адам болгъан, къардашлар, Мама-гьажи. Мама-гьажи юртда эсгериле, мунда свитки онгарып, свитки сатып турагъан адам болгъан. Мама-гьажи оьзю уьч керен гьажгъа баргъан. Ону булан бирче гьажгъа баргъанда иниси Залибек гьажи деп болгъан. О да гьар бир ишинде ортакъчылыкъ этген. Жума межит къурагъан заманда Халимбек авулда Мама гьажи бас танзилерин этген. Шолай гьар бир ишинде ортакъчылыкъ этген иниси болгъан. Шо сибиртки булан машгъул болуп турагъан шо къатынгиши тилеген Мама гьажигъа: «Я, гьажгъа бармагъа сюе эдим, ёлдашлар ёкъ, ёлдашлыкъгъа мени де алып барсагъыз», — деп тилеген деп айта. Мама гьажи шо йыл анасын да гьажгъа алып бара болгъан. Дагъы шонда шо къатынны бир капек акъчасын да чыгъармагъа къоймай, шолай Мама гьажи шо къатынны да гьажгъа алып баргъан. Сонг бир дагъы Осман болгъан бу аты, бир дагъы шолай бир гишини Халимбек авулдан гьажгъа алып баргъан. Иш артына баргъан заманда бир керен шонда уллу гишилер эсгерди, иш артына бир адамны да Мама гьажи гьажгъа алып баргъан болгъан деп айтып, магъа айтып эсгерди. Гёресиз, къардашлар, Мама гьажи адамланы да гьажгъа алып барагъан, шолай мадрасалар да къурагъан, межитлер де къурагъан, шолай асил хасиятлы, Аллагь оьзюне рагьмат этгир, оьр даражалы сыйлы адам болгъан. Шону йимик шуну къызы Кючалимат бажив де, къардашлар, мен шуну булан бирче гьажгъа да баргъанман, шу мадраса къурулагъанлыкъда кюнсюзюнден башлап ортакъчылыкъ этгенмен, бир де оьзю де, тербиялан бакъгъан уланлары да, Магьаммат гьажи уьягьлюсю де, бир де шу медресеге гьажгъа барып, 6 йыл болуп, экишер автобус йибере гьаппалайын. Шу Аллагь ёлуна харжлайгъан харжгъа бир керен де шолар яда бетин бузмакъ булан, яда олар шу затгъа шу харж тарыкъ эди деген заманда шо харжны артгъа салмакъ булан бир керен де шолар шо затны гёрсетмеди, къардашлар. Лап асил затны салыгъыз, лап яхшы затны салыгъыз деп айтып, биз учуз, масала учун, шу эшиклени заказ этеген заманда, шу эшиклени биз 20 минг манатланы заказ этген эдик. Дагъы аруву ёкъму деп айтды Темирлан гьажи. Биз айтдыкъ, валлагь, 35 минг манатлар да бар эди дедик биз огъар. Шоланы заказ этигиз деп айтып, шолай шунда салынгъан зат ахыратында хазна болагъанлыгъына герти юрекден инанагъан, шолай инангъан герти уланлар, герти къатынгиши шу Калимат бажив де, къардашлар. Адамны этген затын айтмагъа ярай, этмеген затын айтмагъа ярамай. Шу адамлар этген затын айтаман мен. Этген затны да бир гиччи гесегин эсгеремен, къардашлар. Сонг буланы янгыз бу кепде къоюп, бу мадраса къурулушда Халимбек авул жамаат ягъы да токътамады, къардашлар. Халимбек авулдагъы жамаат, жагьиллер жагьиллиги булан, усталар усталыгъы булан, машини барлар машини булан, трактору барлар трактору булан, гьар бир ишге, къардашлар, шу жамаат авулда нечакъы да ортакъчылыкъ этди. Оьзюмден де, шу жамаатны атындан шу ортакъчылыкъ этген бар халкъгъа баракалла болсун. Шону йимик эки якъдан кёмек этгенлер де болду. Масала учун, Акъушагъа бардыкъ, шу ташны алмакъ учун, барып шону Абдулла гьажи деп айтагъан шу карьерни еси бар, уллу гиши. Шогъар эсгердик бизин мурадыбызны, муна Мугьаррам агъа булан бирче баргъан эдик, Тажутдин гьажи булан. Шо айтды, валлагь, мадраса къургъан буса, мен шогъар акъча алмайман деп, машинлер йибередик, ташны шо гиши йиберди. Шолай, масала учун, бу мадрасаны бу бугюнгю мавлетге юрт жамаат таналар булан кёмек этгенлер болду. Шагьапутдин Абдулла Абакан Уьчтагинагъа яхшы мазалы тана берди. Сонг бу якъгъа яхшы мазалы гьайван берди. Ону йимик, гьасили калам, мунда кёмек этгенлер кёп зат, къардашлар. Барын да эсгерсе, вакътиси де узакъ бола. Дагъы муна ёлгъа асфальт салды, мадрасаны ачылышына багъышлап, бизин районный глава администрациябыз Баттал Ражабович. Шо асфальт салгъанда 250 минг манатны уьстюнден тайдырып, учуз багьасындан асфальт салды дерсевню начальниги Назир. Шону йимик эсгерип йиберсе, къардашлар, эсимден тайып къалгъанлар да болмагъа ярай. Есибиз Аллагьу Таала барысын да биз унутсакъ да унутмай, ахыратында шунда гиччи сёз булан, гиччи иш булан да, уллу иш булан да ортакъчылыкъ этгенлер барысы да, къардашлар, шексиз кюйде шу этген затын ахыратда табажакъ, къардашлар. Аллагьу Таала рази болсун, я Аллагь, бары да шу мадрасаны кёп гиши болду, шу ишге ортакъчылыкъ этгенлеге. Аллагьу Таала, къарагъыз, къардаш, шу мадрасагъа 100 йылдан бузулмай, иншааллагь, дюнья сав-саламат къалса, шу мадраса 1000 йыллар булан баражакъ. Шончакъы мекен этилинген мадраса. Бугюн шу Калимат гьажи къатынгъа да, яшларына да шу медресени къурмагъа онгайлыкъ болду. Аллагьу Таала юреклерине салып. Гьали энниден сонг гележекде шу затны къурма сюйсе де, Халимбек авулда бир бар. Бир тарыкъ болмай къалмагъа бола. Этме сюеген адамгъа да онгай болмай къалмагъа бола. Шо саялы шюкюр этмеге тарыкъ булар да. Биз де Аллагьгъа да шюкюр этебиз. Шулагъа да баракалла билдиребиз, къардашлар, шулар этген шу яхшы амалына. Аллагь рази болсун, бир дагъы айтаман. Гелген къонакълагъа да, шу бизин байрамыбызгъа ортакъчылыкъ этип, бизин дагъы шатлыгъыбызны пайлагъан барыгъызгъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шулай яхшы мажлислер къурмагъа гележекде де Аллагьу Таала сизге де, бизге де тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу Къаравуллулар Халимбек авуллардан бек аралыгъы байлавлу. Мама гьажини уьягьлюсю Къаравуллу болгъан, Ягья гьажи деп ат болгъан, Ильяс дадамны сакълагъан адам, Мама гьажини уьягьлюсю болгъан, ону агъасы Сулейман гьажи деп болгъан, Ильяс дадамны алып гелген заманда артын бакъдыргъан кюйде, шо зияратдан тутуп, Къаравулгъа ерли, артын бакъдырмай, алдын бакъдыргъан кюйде, арбаны башындан да тутуп алып баргъан, Арслан дадамны уллу аталары болгъан, о да Сулейман гьажи. Шолай гьасили калам, Къаравулда, Халимбек авулда аралыгъы бек тыгъыз. Шолай шу бизин сыйлы мажлисибизге, къардашлар, йыллары да уллу, илмусу да уллу, уллу юртда кёп заман къадилик де юрютген Абдулла гьажи гелген, Къаравулну къадиси. Шогъар да сёз бермеге сюемен. Къардашлар, мунда Мугьаммат Мухтар гьажи де, Салигь апенди де бар. Айтма сюйген затны барын айтды, магъа айтма зат да къалмагъан. Нечик де шу мадрасаны хабары чыкъгъан заманда, Мама гьажини аты къоюлгъан заманда бек къувандыкъ, къардашлар. Къувандыкъ. Неге? 100 йыллар алдакъда Къаравул гьажи эсгерип гетген Къурбан мадрасада бизин атабыз Ибрагьим, о да Аллагьны, шонда охугъанлар, къардашлар. Шондан биз де охугъанбыз. Шо вакътиде бир чай Мама Мухтар барда деген, Арслан деген бир чай оьсмеде оьсгенбиз деп айтма да ярай, къардашлар. Булар да кёп эшитгендир, атабыз айта туруп. Шо уьч къат мадраса болгъан деп айта шонда. Мударрислеге тюгюл, гелген муталимлеге де гьарисине айрыча уьйлери де болгъан. Янгыз атабыз айта эди, рагьмат этгир, Гювденден эки-уьч ай муталим бар эди. Къазануп деп айтылгъан бир алимни ишин тутуп шолар. Мадраса булан да битимлик этмей, арив яхшы мударрислер де тарыкъ. Шолай мударрислерни гелтирип, шонда артындан гелип, кёп муталимлер охугъан. Айтайыкъ, бу сагьатгъы илму, Дагъыстанда бар деп айтма ярайгъан илму, къардашлар, шо мадрасадан, шо Аллагь рагьмат этгир Мама гьажи къургъан мадрасадан асаслангъан деп айтма ярай, къардашлар. Ерин ону женнетлерде этсин, я Аллагь. Иншааллагь, уллу алимлерден де дюр о. Неге? Илмугъа ёл ачгъан, кёмек этген адам. Къыямат гюн барыбызгъа да Аллагьу Таала кёмек этмеге оьзюгер де Аллагьу Таала гюч де берсин, барыбызгъа да шуну тюгюл болма насип этсин, я Аллагь. Аллагь рази болсун. Алай, Мама гьажи саялы. Аллагь рази болсун булагъа да. Мама гьажиге де Аллагь рагьмат этсин, оьлгенлерибизге рагьмат, савларыбызгъа да рагьмат Аллагьу Таала этсин, я Аллагь. Бизге, къардашлар, мавлет, бу сыйлы мажлисибиз болагъанлыкъгъа Чеченден гелген къонакъларыбыз бар. Чеченлерде кёп арив мавлет охуйгъан адамлар. Булагъа Аллагь рази болсун, мунда гелген саялы гьар басына Аллагь савап яйын этсин. Бир шулар охуйгъан мавлетге де тынгласакъ, арив болур деп ойлашаман, иншааллагь. محمد وعلى آل محمد وسلم. محمد وعلى آل محمد وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حمدا لمن أبدعت بسمع السور ولا يحيط به في كل بشر. سبحانه من إله أرسل كرما بالمصطفى من به في العرش نطر. وهو الذي قد أتانا رحمة وأتى بحسن أوصافه الآيات والسور. إله العرش خالقنا وآله من لواه الخلق قد نشروا. محمد وطه تسليم مصطفى بمشيئة من يعلو وهو مستكبر. الحبيب به، وليس في حملها كرب ولا ضرر. حتى إذا كمل في حمله الحزن، آسية مريم والحور قد حمل، وجاءت تلهو في عز وقد وضعت محمدا وهو بالأنوار منتظر. مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا، مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا. مرحبا يا مرحبا رسول الله مرحبا، مرحبا يا مرحبا مرحبا. مرحبا جد الحسين مرحبا، مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا. акбар! Жана Къалванаш, жана Гюлшинана, умматгъа асала, савлай ушлатала. Бизин районда имамлар бар кёп. Поездни юрютеген заманда башында бугъасы болмаса, артында поездлер юрюмей. Оьзю болмаса, бизин ишибиз ончакъы арив юрюмейген, барыбыз да сюйреп айланып болагъан. Бизин районубузну имамы бар, Абулкъайыр гьажи деп айтабыз, оьзюне кёп гьюрмет этеген. Шу Абулкъайыр гьажиге сёз бережекбиз, иншаллагь. Къардашлар, бизге айтма сёз де къалмады, къардашлар. Биз кёп сюеген, биз абур этеген, биз оьзюне илмуну да, эдебин де алагъан Асан гьажи апенди де, Магьаммат къадар уллу алимлер сёйлеген сонг, муну алдына чыгъып сёйлеме унча эдеп де болмай, къардашлар. Болса да бизин устазларыбызгъа савлукъ берсин, оьмюр берсин, дин берсин, халкъыбызны иманлы этсин, динли этсин. Халкъыбыз да, биз де барыбыз да устазларыбызгъа, алимлерибизге тынглап, дюньяда да шулар булан болуп, ахыратда шулар булан болмагъа бизге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Булай уллу яхшылыкъ бар китапда айтагъан кюйде. Бир алим яда бир муталим деп айта, бир юртгъа гелген заманда бир юртдан гелип, бир юртну бир башына гирип, бир башына чыгъып гетсе деп айта, шо юртну къабурларыны 40 гюн азабын гётерер деп айта. Булай уллу Халимбекавулну яхшылыкълар гёрюп, устазлар гелген, алимлер гелген, халкъ гелген, я Аллагь. Бу Халимбекавулну къабурлары ичинде, я Аллагь, азапгъа тутулгъанлары болуп къалгъан буса да, я Аллагь, бу алимлер, бу халкъны гьюрметине, я Аллагь, оланы къабурлары женнетни бавларындан бир бав болсун, я Аллагь. Шу мадрасадан да, я Аллагь, илму чыгъагъан, нюр чыгъагъан, я Аллагь, мадраса болмагъа насип этсин. Гьар басгъан аякъгъа шунда минг-минг яхшылыкълар язсын. Шу басгъан аякъланы женнетлеге гирмеге де барып Аллагьу Таала барыбызгъа насип берсин, къуват берсин, гюч берсин. Дагъы не айтайым? Аллагь, дагъы да гелин бизин устазларыбызгъа, алимлерибизге оьмюр берсин, савлукъ берсин, Дагъыстанны нюрю, дини артсын, я Аллагь. Къысгъача сёйлеп къойду. Аллагь рази болсун. Къысгъача буса да маъна бизге аны айтды. Баракалла болсун. Къардашлар, мунда гелген кёп алимлер бар. Кёп юртланы алимлери бар. Бары да алимлеге де сёз бермеге де бираз вакъти де кёп аз. Шо саялы сёйлейген насигьатчы къардашларыма, къурдашларыма тилемеге сюемен, регламент, 10 минут сёйлегиз. Мунда сёйлеме сюегенлеге де дагъы да сёз къалагъан кюйде бираз регламент булан сёйлемекни тилеймен сизден. Къардашлар, шолай бизин къумукъланы арасында алимлер чыгъа, алгьамдулиллагь. Алимлени арасында да тюрлю-тюрлю билим якъдан, тюрлю-тюрлю даражадагъылары бола, къардашлар. Оьзю Сирияда 12 йыл охугъан, гетгинче адам да Дагъыстанда къаравулда да охуп тургъан. Арабызда оьзюнден илмусу булан биз оьзюбюз де пайдалангъан кёп яхшы уллу алим адам, уллу алим адам бизин уьстюбюзге гелген, къардашлар, бугюн. Муфти Агьмат-гьажи оьзю гелип болмаса да, оьзюню кёмекчиси, мен оьзюню атындан айтаман, Магьаммат Гьанафи гьажини йиберип гелген. Шу муфтини кёмекчиси, уллу алим шу Магьаммат Гьанафи гьажиге сёз беребиз, иншаллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, Аллагьгъа гьар бир макътавлар болсун, я Аллагь. Оьзюню уллулугъуна лайыкълы кепдеги макътавлар болсун, я Аллагь. Бизге шулай уллу ниъматлар береген, сыйлылыкълар береген, шулай сыйлы мажлислерде олтуруп, бизин сыйлы болгъан алимлерибиз булан ёлугъуп пайдаланагъан, шулай эркинликлени берген, мадрасаланы ачмагъа шулай эркинликлер берген Аллагьгъа битмес кепдеги, оьзюню уллулугъуна лайыкълы кепдеги макътавлар болсун, я Аллагь. Дагъы да, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «من لم يشكر الناس لم يشكر الله», — дей. Инсанлагъа шюкюр этмейген адам Аллагьгъа да шюкюр этмей деп айта. Биринчилей, Аллагь рази болсун бу алимлерибизге, бизин шу 70 йыллардан сонг, 70 йылланы узагъында къарангылыкъларда яшай туруп, динни билмей, шо вакътиде къыйынлы гюнлерде динни билип, бизин ислам динге тюзетип, бизге билим берген, илму берген уллу алимлерибизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Дагъы да Аллагь рази болсун шулай арив биналар къурагъан, мадрасалар этеген, шолагъа тил булан, иш булан, мал булан кёмеклешегенлеге де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шунда этген гьар капегине болсун, Аллагьу Таала минглер булан, минглер булан саваплар язып, женнетлерде оьзлеге къалалар ишлесин, я Аллагь. Ким ортакъчы боламыса шулай сыйлы ишлеге. Къардашларым, Есибиз Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات», – деп айтып. صدق الله العظيم. Бу аятны маънасы: Аллагьу Таала инсанлардан арасындан гётере деп айта, инсанланы арасындан илмуну еси иманлыланы деп айта. Герти кюйде иман ёлун тутуп, динни тутгъанланы Аллагьу Таала дюньяда да гётере, ахыратда да гётере. «والذين أوتوا العلم», иман булан бирче, дин булан бирче илму да еси болса буса, «درجات» деп айта, кёп даражалагъа артыкъ гётере. Дюньяда да гётере Аллагьу Таала, къардашларым, ахыратда да гётере. Имам Шафии радияллагьу ангьу айта, бизин уллу имамыбыз: «إذا أردت الدنيا فعليك بالعلم», – дей. Дюньяда сыйлылыкъны, оьрлюкню сюе бусанг, илму талап эт деп айта. «وإذا أردت الآخرة», ахыратны талайлыгъын сюе бусанг, ахыратны оьрлюгюн сюе бусанг, «فعليك بالعلم», илмуну талап эт деп айта. «وإذا أردت كلاهما», дюньяны да, ахыратны да экиси де сыйлылыгъын алма сюе бусанг, «فعليك بالعلم», шо заманда да илмуну талап эт деп айта. Къардашларым, садагъаны этеген заманда эдеплери бар. Шо эдеплерин юрютсе, садагъаны савабы кёп артыкъ бола. Эдеплерини бириси — садагъа этеген заманда артыкъ болагъан ерге этмек. Мисал учун, дюньяда да савдюгерчилер бир затгъа салса акъчаны, 10 манат геле буса, хайыр, бирисине салгъанда 1000 манат, 10 000 манат геле буса, акъыллы адам 10 000 манат гелеген ерге сала шо акъчаны. Шону йимик садагъа этеген заманда да ойлашмакъ эдеплериндендир деп айта. Къайсына салсам артыкъ бола деп айтып, шо артыкъ ерине бермек. Лап да инг де артыкъ ери садагъаны болагъан мадрасалардыр, мутаалимлердир. Неге тюгюл де шо мадрасалар булан, мутаалимлер булан, алимлер буландыр динни къалагъанлыгъы. Динни алмакъ булан буса, инсанланы дюньясы да, ахыраты да талайлы болагъаныдыр. Бизге шу аятлардан, гьадислерден англашылагъан кюйде. Къардашларым, илму деген затны сыйлылыгъы, биз Аллагьу Таала бизге тюшюрген инг де сыйлы каламы Къуран калам. Шу Къуран каламгъа биринчи аятына тергев берип къарасакъ, къайсы аятны йиберген болгъан инсанлагъа деп айтып, Къуранда буса биз билебиз. Биз, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم деген шу аятланы тюшюргендир. Бу аятларда Аллагьу Таала иш англата, бизге буюра, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа буюрмакъ булан: «Эй инсанлар, охугъуз», – деп айтып. Охув булан, илму булан тюгюл эсе, инсанланы дюньясы да, ахыраты да тюзелмейген саялы. Илмулар да, къардашларым, дюньяны илмулары да бар, ахыратны илмулары да бар. Къайсы да инсанлардан талап этилген затлардыр. Дюньяныки де талап этиле, шо дюньягъа яшайгъан чакъы. Ахыратныки талап этиле, ахыратгъа къалагъан чакъы. Ахыратны илмусу о саялы артыкъ сыйлыдыр деп айта. Неге тюгюл эсе, оьзю ахыратны илмусу болмаса, инсанланы не дюньясы къурулмай, не ахыраты къурулмай. Амма дюньяны илмусу болмаса, инсанланы дюньясы харап бола. Ахыратны илмусу болмаса, инсанланы не дюньясы болмай, не ахыраты болмай, инсанлар бузулуп, пасатлыкъда яшайдыр деп айта. О саялы бизин бийибиз Мугьаммад алайгьиссалату вассалам пайхаммарыбыз, досубуз айта: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», – деп айта. Бу белгили гьадис, илму китапланы аввалында кёп язылагъан. Мунда айтадыр: кимге Аллагьу Таала айрыча хас кюйдеги яхшылыкъны, рагьматны этмеге сюе буса, Аллагьу Таала шону динден англавун артдырар деп айта. Аллагьу Таала шо инсанны динден англавун артдырар дей. Башгъа затланы, башгъа дюньяны ниъматларын, оьзге ниъматланы да Аллагьу Таала сюегенлеге берип де бола, сюймегенлеге берип де бола. Амма динден герти кюйдеги англавну буса Аллагьу Таала танглагъан, сыйлагъан къулларына тюгюл эсе бермейдир, шу гьадисден англашылагъандай йимик. Она шолай сыйлы къулларын, Аллагьу Таала рази болагъан къулланы, шо сюеген къулланы чыгъартагъан ерлердир шу мадрасалар. Аллагь баракат салсын, я Аллагь, баракат берсин, балагьлардан сакъласын, савлукъ берсин шу мадрасаны тигип, шугъар ортакъчылыкъ этгенлеге. Муну аты къоюлгъан Мама гьажи де, Аллагь даражаларын оьр этсин, я Аллагь, Аллагь рагьмат этсин. Къаравулгъа да биринчи, биз уллуларыбыздан эшитип билебиз, биринчи махраж илмуну гелтирген Мама гьажи болгъан деп айта. Оьзю алим болмаса да, алимлер этеген ишлени, бир-бир алимлер де этмейген ишни де этип, оьзюнден сонг къоюп гетгендир. Шу Мама гьажини, Аллагь рагьмат этсин, сыйлылыгъындан, шону чомартлыгъындан, шону яхшылыгъындан Къаравулда гьали де махраж охулуп тура. Энди де сонг охулагъанланы да, гьали болгъунча махраж охулагъанланы да савабы себеп болуп гетген Мама гьажиге барады. Шону йимик, шу да, шу мадрасагъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шундан да Дагъыстангъа, Халимбек авулну савлай Дагъыстангъа илму береген, пайдалы кюйде илмуну береген, динни яягъан мадраса болмагъа насип этсин, я Аллагь. шунда жыйылгъанда йимик, алимлерибиз булан, устазларыбыз булан шунда жыйылгъанда йимик, Аллагьу Таала бизин барыбызны да гюнагьларыбыздан да гечип, рагьмат да этип, барыбызгъа да женнетлерде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны, досубузну ягъында, гёзлерибизни де нуру, юреклерибизни де дарманы Фирдавс женнетлерде жыйылмагъа алайгьиссалату вассаламдан бизге насип этсин, я Аллагь. Узакъ этмейим, Аллагь рази болсун. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.